بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمدا ناعمين وحمدا شاكرين، حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم، لا نبي بعده، أما بعد. قال الله تعالى في كتابه الكريم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، المهاجر من هجر ما نهى الله عنه. Yang kita muliakan, Bapak Pengurus Masjid Siddiq Abada, rasanya artinya jujur selama-lamanya. Yang dihormati Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun, Bapak Camat, Bapak Kapolsek, seluruh bapak-bapak, ibu-ibu, pertama niniak mamak urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo. Baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo. Batangnyo tampaik basanda, ureknyo tampaik baselo, daun bakeh balinduang kapanasan, tampaik bataduah kaujanan. Ka pai tampaik batanyo, ka pulang tampaik babarito. Hormat kami ka bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak anjuang paranginan, ambam puruak aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, panyayang jo pakir miskin, paibo jo anak dagang, panyambuik tamu tangah rumah. Sabalun kami alek bararak tibo, tamu bararak datang, sarok di laman lah disapu, bananti jo pintu nan tabokak, sarato lapiak nan takambang, langkok juadah nan ka tangah. Nan partamu tadi, gulai pitulo jo ikan panggang. Kemudian tuan rumah mempersilakan kami makan. Tali kaia panjang sambilan, urang mamapeh ateh pelang, kanailah anak lumbo-lumbo, Ambiak aia basuahlah tangan, makanlah nasi nan taedang, abihan ikan ka sikuanyo. Ayo ambiak abihan sajo. Alhamdulillah, tingga tulangnyo sajo. Mudah-mudahan ibu-ibu yang menjamu kami makan tadi, pertama, berkah rezekinya. Kedua, sakinah mawaddah dengan suaminya. Ketiga, saleh dan salehah anaknya. Amin ya rabbal alamin. Dan seluruh masyarakat yang terlibat memuliakan kami datang ke Desa Tandun, Kecamatan Tandun ini. Semoga semuanya masuk surga. Amin ya rabbal alamin. Ya. Sudah 3 hari saya dengan hari ini safari dakwah di Kabupaten Rokan Hulu. Dimulai dari Kunto Darussalam, masjid antik dari kayu rangeh. Itulah hebatnyo urang Rokan Hulu. Kayu rangeh tu gatahnyo gatah, Pak. Tapi nyo buekan ka papan musajik rancak. Nah. Namo desanyo Kota Lamo. Alhamdulillah, walaupun hari ujan, urang rami datang di sinan. Sudah tu dapek lo makan. Atu mangko ustad ko Sutan Saripado, tinggi paruiknyo dari dado. Karano makan ka makan. Kama mangaji, dibawa urang makan. Ya. Itulah bundo kanduang nan mamasak untuak awak tiok hari, Pak. Mako ambo mohon ka Apak, jan ditingga-tinggaan baliau, kecuali Apak mati. Ya kan? Jan ditingga-tinggaan. Ibo awak. Bundo kanduang nan malahiakan awak. Bundo kanduang bini awak. Bundo kanduang anak gadih awak. Dia calon-calon bundo, maka kita muliakanlah ibu-ibu ini. Karena Allah memuliakannya. Walaupun ini tidak hadis, tapi ada orang mengatakan, "Al-jannatu tahta aqdamil ummahat." Itu bukan hadis, bukan ayat. Katanya, sorga terletak di bawah telapak kaki ibu. Mungkin ini sindiran. Anak yang tidak durhaka kepada ibunya akan masuk sorga. Ini kata sindiran. Di nagari awak ko kan banyak sindia, samo jo kantuik, nan nyo tembak di kantuik tu lantai, Pak, tapi nan kanai iduang. Ha, tu nyo. Itu sindiran-sindiran namanya. Tadi Pak Desa menyebut bahwa masyarakat Tandun ini bermacam-macam suku. Ada dari Jawa, ada Mandailing, mungkin ada Batak, ada Aceh, ada Minangkabau. Itu semuanya terjadi keragaman dalam persatuan. Bhinneka Tunggal Ika. Walaupun berbeda-beda, tetap satu juga di bawah payung Negara Kesatuan Republik Indonesia. Di Sumatera Barat juga ada begini, Pak. Di mana? Ada namanya dahulu Kabupaten Sawahlunto Sijunjuang. Itu sangat luas, Pak. Kemudian Pak Harto ketika itu bertanya kepada Gubernur Sumatera Barat, beliau orang Piaman, maka disebut Ajo Harun. Nama beliau Profesor Harun Zain yang berasal dari Rektor Unand. Kemudian beliau jadi gubernur dan itu mambangkik batang tarandam. Kenapa? Sumatera Barat hancur jalan, hancur ekonomi setelah Perang Saudara, namanya PRRI. Setelah itu, PKI memberontak pula. Sampai Pak Harun itu berjalan seluruh Sumatera Barat, per mobil dinas yang baru patah karena masuk lubang. Jadi, Pak Harun tu tubuahnyo pendek, Pak, pi akanyo panjang. Ado urang tinggi pi pandie. Ini bapak-bapak, ibu. Iya kan? Nah, beliau pendek tapi cerdas. Pak Harun tu. Apa kata Pak Soeharto, "Pak Harun, ada ndak kecamatan yang luas di Sumatera Barat itu?" Ada. Maka dibagi tiga, Pak. Pertama, Kota Sawahlunto, yang dahulunya Sawahlunto Sijunjung. Kemudian yang kedua, Kabupaten Sijunjung. Yang ketiga, Kabupaten Dharmasraya. Kenapa begitu? Karena ada dua suku di sana, pertama Jawa, kedua Minang. Maka dinamakanlah Dharmasraya, Uda dan Mas. Nah, itu dia. Supaya lidah ini jangan kelu, ditambah dengan R, Dharmasraya. Saya kalau ngaji ke Rimbo Panjang, ngaji ke Rimbo Bujang, ngaji ke Sungai Dareh, ngaji ke Abai Siat, itu pengurus-pengurus masjid kebanyakan di sana adalah saudara kita dari Pulau Jawa. Mereka sama dengan orang sini, mereka berkebun karet dan sawit. Nah, jadi wirid ambo nan 3 ari di siko ko diprakarsai oleh Ketua Gerakan Subuh Berjamaah, tingga beliau di Ujuang Batu. Namonyo Pak Joni, Pak Haji Joni. Nah, baliau kini di hadapan ambo bana duduak, pakai kupiah putiah dan pakai baju gamis. Nah, inyo urang sumando ambo di Sumatera Barat, karano nyo babini ka kampuang ambo, Kabupaten Tanah Data. Tapi kironyo inyo urang sumando niniak mamak. Nyo ado ampek urang sumando ko, Pak. Nan rancak ciek ko nyo, urang sumando niniak mamak. Ado jo urang sumando, tapi urang sumando langau ijau. Sudah enggoknyo di kotoran, tu enggok lo nyo ka lotek. Urang badunsanak pacah sajaknyo jadi urang sumando sinan. Ado ndak di Tandun ko? Ah, tu urang sumando langau ijau tu. Nan katigo, urang sumando lapiak buruak. Itu tangah ari, siang, pagi, malam, lalok jo bini se. Pamaleh ka sawah, pamaleh ka parak sawit. Nah. Iya kan? Tu urang sumando lapiak buruak namonyo. Maulik bini se karajo. Nah. Iya kan? Nan kaampek, urang sumando kutu dapua. Iya kan? Manga tu pagi-pagi lah itu di tungku. Iya kan? Atau batangka sajo ini. Nah, iko konyo nan urang sumando niniak, nyo japuik mamak rumahnyo untuak mangaji ka Padang. Abih ko nyo anta lo kama? Kama ka dicari urang sumando sarupo iko? Ha, itulah urang sumando niniak mamak. Tapi di Payokumbuah nyo tambah ciek lai, Pak. Urang sumando masuak lukah. Lai tahu lukah? Atu untuak panangkok baluik tu. Kalau baluik tu kan licin tu, Pak. Tapi kalau dapek masuak lukah, lai bisa jo nyo kalua? Ah, indak. Ah, sia nan urang sumando masuak lukah ko, ikolah urang sumando nan takuik di bini. Sajaknyo babini, ndak ado mancaliak-caliak urang gaek. Pitih abih dek bini se. Ado siko ndak? Kalau ado, ubahlah parangai lah. Sebab orang tua itu yang melahirkan kita, dia yang mendidik kita, dia yang membesarkan kita. Kita adalah bahagian dari darah dagingnya. Ketika kita lahir, apo anak, Bu, laki-laki? Baa anak laki-laki tu, Bu? Ibarat cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo, pambangkik batang tarandam, papuih malu di kaniang, pambela gaek kok tuo. Jadi, kalau ado apak nan lah jadi urang sumando masuak lukah tu, sudah mangaji ko, caliaklah urang gaek. Salambek-lambeknyo pagi bisuak. Nyo ado urang, Pak, dek takuik jo bini, bini ko rancak. Ya kan? Ah, maleh maningga. Nyo agiah balanjo ka urang gaeknyo, ah, kecek bininyo ko, "Apa bini salah amak uda tu?" Ini perempuan tidak beres ini. Nanti dia akan mendapat balasan dari Allah, salah satu anaknya akan seperti itu pula. Jadi apa yang kita tanam, pasti itu tumbuh. Mudah-mudahan Pak Joni ko panjang umuanyo. Kemudian sawitnyo subur se. Tu sumandonyo ko nyo japuik jo mangaji. Sasudah tu, bapak-bapak, para jamaah, kekalnyo jo urang kampuang ambo. Sakinah, mawaddah, warahmah. Ha. Ba mangko baitu bana ustaz ka baliau, buliah nyo japuik jo ambo baliak. Ini, Bapak, kan? Ya kan? Lai sehat sia, Pak, Ibu-ibu? Baa mangko bamacam-macam suku tu tingga di suatu kampuang? Sebab orang kita ini mayoritas beragama Islam, Pak. Dan mereka sangat tahu orang yang berhasil itu orang yang mau hijrah. Urang nan maninggaan kampuangnyo. Urang kalau di kampuangnyo se taruih di bawah katiak amak jo apaknyo, tu ndak tumbuah akanyo doh. Iya kan? Makanya orang yang mau meninggalkan kampuang, istilah urang Minang, marantau. Babuek lo pantunnyo di urang Minang tu. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun, marantaulah bujang daulu, di rumah karajo balun. Ah, di ambo, ambo amalkan itu, walaupun marantau dakek. Di ma kampuang Pak Ustaz? Di Baso. Di ma ambo marantau? Di Padang. Manga ka Padang tu? Dapek karajo di PT Semen Padang. Kalau ambo aniang se di Baso, taruih lai dapek karajo sinan? Ndak. Jadi kalau ada anak ibu ingin pergi ke kota lain, ingin pergi ke provinsi lain, ingin pergi ke benua lain, izinkan saja. Apa keuntungannya? Nasibnya bisa berubah, kita bisa berkunjung ke sana. Uda ambo, Pak, anaknyo dapek karajo di Japang. Iya kan? Lah ampek kali nyo ka Japang. Maso ketek dari janjang ka rumah, dari janjang ka rumah tu. Kini tiok sabanta ka Japang. Anaknyo tu berhasil sinan. Mangko taragaknyo jo ayahnyo, inyo ndak buliah pulang tiok sabanta. Japang ko disiplin. Ah, apanyo ko se nyo pasanan. Ah. Sahinggolah pandai lo uda ambo tu sabagian baso Japang. "Kore wa nan desu ka?" Ah, iya kan? Ah, "Domo arigato gozaimasu mashita." Pandai. "Gomen kudasai." Jadi, kaum muslimin, hijrah atau marantau atau pindah, itu semuanya akan merubah keadaan. Tapi, pindah nan model itu, Pak. Ado juo urang hijrah ko, Pak. Nyo tinggaan bini lamo, nyo babini lo ciek lai. Bininyo nan di Kunto nyo tinggaan, ah, tu nyo babini ka Tandun ko. Anak salapan sinan. Siko ndak ado anak doh. Ah, nyo ndak pulang-pulang ka Kunto tu lai. Ndak nyo agiah balanjo istrinyo, ndak nyo agiah balanjo anaknyo. Ha. Nan model itu tu lai tau, Pak. Ah, tu. Apak ayam. Ayam kalau lah maram istrinyo, Pak, itu ndak ado nyo pulang-pulang maanta balanjo tu doh lai. Kutiko nyo kanai ati ka ayam batino ko, nyo gareseh taruih. Cir. Cir. Dapek jaguang ciek. Kok, kak, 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 kok, kak, kok, kak, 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 kok, kak. Ayam batino ko mancaliak ayam jantan ko ganteng, ah, baagiahan se badan, ndak malapor gai ka Pak KUA. Akhianyo batalua. Lai sayang laki jo awak, lai, malakik maram. Baa ko ndak nyo caliak di ayam jantan bininyo kalau lah maram, Ustaz? Ayam maram ko partamo bulu lah tanggak, badan lah baransua kuruih. Amo batambah banyak. Ndak katuju dinyo lai. Sampai manateh, ndak pernah nyo ka caliak gak sakali jo. Lah sampai manateh, anak 20 ikua kalua dari talua, lah pandai lo anaknyo mangakeh, kemudian basobok di simpang Rantau Barangin. Ya, suaminyo ko, "Bang, lah lamo na abang ndak pulang, Bang. Ambo ndak mandandam ka abang. Pulanglah abang baliak. Anak abang gagah-gagah 20 ikua. Kito kakehan anak ko baduo yo, Bang." Ah, kecek ayam jantan ko, "Jan talado, lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo, diak, udahlah babini ciek lai." Yo kurang aja ayam jantan ko. Ado ndak urang nan maniru itu? Urang. Ah, itu apak ayam tu. Itu hijrahnyo namonyo tu. Hijrah dari rumah bini lamo ka bini baru. Jadi hijrah itu yang berubah kepada yang baik. Kaum muslimin, ibu-ibu dan bapak-bapak para jemaah, Rasulullah kan begitu. Nah, itulah ayat yang dibaca oleh imam tadi. Ya kan? Bulan-bulan haram itu mana saja? Di bulan-bulan itulah, bulan-bulan yang ada dalam Islam, maka akhirnya bulan itu dilengkapi dengan tahun. Karena hijrah Rasul itu berhasil, maka dinamakanlah tahun Islam itu tahun Hijriah. Jadi bertolak nama tahun Hijriah ini karena Islam itu mulai maju, Islam itu mulai merambah ke negara-negara lain, dan Islam itu sampai ke negara kita Indonesia ini setelah Nabi hijrah. Makanya Bapak Ibu, kalau ada anak kita yang mau hijrah dari kita, biarkan saja. Tandonyo akanyo lai jalan. Kincia-kincianyo balenong, kecek urang Padang. Utaknyo utak minyak. Ya kan? Utak minyak tu baa, Ustaz? Kalau diangeknyo jalang. Nan bedo dapek di awak anak utak talua. Diangekan bakunyo. Ya kan? Jadi kalau ada anak ingin meninggalkan kampung, jangan ditahan. Nak, jan pai lo lai marantau. Di rumah banyak sawah awak, di rumah banyak kabun awak, di rumah banyak taranak awak. Ya kan? Ka engkau itu melawan dunia orang di kampung ini bagi kami. Jangan. Kaum muslimin, Bapak Profesor B.J. Habibie, kenapa dia sampai sebagai tenaga teknik yang handal di Jerman membikin kapal terbang? Karena ayahnya berpikiran maju. Dia ke sana ke sini hijrah, bukan ke Jerman saja. Ya kan? Tapi apa? Dalam menuntut ilmu dan otaknya pintar. Dan dia tidak ada membuang-buang waktu. Ah, itulah Profesor B.J. Habibie. Nah, Bapak Ibu, di sini kan banyak kebun, tapi ada ndak di Rokan Hulu ini sawah? Ada. Nah, bapak-bapak, padi ketika dia mau berbuah, apakah masih dibiarkan di tampek semainya? Tidak, Pak. Mula-mula bibitnya itu disemai, kemudian sawah digarap. Kalau di kampuang ambo di Baso, menggarap sawah pertama itu, itu namonyo marabahan. Sudah tu dibarasiahan pamatang, dimasuakan aia, dibajak lo baliak, tu mamacah. Alah saminggu jadi lunau, manluluik pamatang, supayo aianyo tahan. Lah sudah dinaiakan pamatang, baniah lah tinggi. Dibancau, sudah dibancau, disikek, sudah disikek, ditundo, lah data sawah tu. Ah, dialiahlah baniah di pasamaian tadi ke dalam sawah. Di sawah tu ndak maju doh, Pak, Bu, mundur. Ya kan? Ah, setelah benih tadi dialihkan dari persemaian ke sawah yang telah dipupuk tadi, baru dia besar, kemudian tumbuh perutnya, kemudian terbit, kemudian dia begitu saja ke atas. Setelah berisi, dia tunduk. Dari muda kuning, dari kuning masak. Setelah masak, dipanen. Jadi, baniah dianjak dari pasamaian ka sawah, barunyo babuah. Sadangkan itu, lai ado jo nan nampo lai, Pak. Iya kan? Padi ampo tu, Pak, ndak bisa tunduak ka bawah, karano isinyo ndak ado. Nyo mancerongak se ka langik. Dia bangga ni, "Saya tinggi semampai, kamu itu pendek dan bongkok," katanya kepada padi berisi. Ketika orang memanen, dipotong, dia ikut. Dilambuik, nyo ikuik. Diangin, baru nyo tahu. Karena isinya dia tidak ada, dia terbang keluar. Padi yang berisi tadi jatuh ka lapiak. Dari lapiak masuak ka karuang. Dari karuang dibawa ka iler, dijamua, ditumbuak jadi bareh. Bareh tadi ditanak jo pandan, baun pandan nasi tadi. Kambang bungo limau dimakan jo sambalado, jo ikan bakar tadi sangat enak. Nan padi ampo tadi baa? Baujan bapaneh se dalam sawah, Bu. Nyo lapen dek urang itiak ka dalam, dek itiak ndak lamak. Bagitu, isi ndak ado. Urang ka sawah lo baliak. Nyo bakalah padi ampo ko samo jo jarami. Saat itulah dia meratap dan berpantun. Apa ratapannya? Lapeh nan dari Pasa Baso, andak manjalang Simpang Canduang, ka kida ka Pandakian, malang bana jadi padi ampo, niaik nak samo masuak karuang, disisiah angin di tampian. Jadi, hidup di dunia ko jan ditiru padi ampo, mancerongak se ka ateh tu, ah, tataruang kaki bajalan. Kalau padi barisi, baa? Dia runduk ke bawah. Makin berisi, makin runduk. Inilah yang akan dipakai. Ya kan? Kita bisa ditempa seperti itu kalau kita mau, kaum muslimin, hijrah dari yang kurang baik kepada yang lebih baik. Ya kan? Makanya orang Piaman menyebut hijrah di zaman Rasul itu membawa keberuntungan bagi Islam. Maka disebutlah dalam bahasa Piamannya, Al-Hijrah, starting point the Islamic of era. Itu bahasa Piaman. Ya kan? Hijrah itu adalah titik start awal kemenangan bagi agama Islam. Sekarang kita sudah hijrah di bulan Muharram ke bulan Safar. Kita adakan tabligh akbar. Dengan adanya yang begini, ada perubahan. Ya kan? Tahun hijrah dulu belum ada masjid di sini. Ada saja tangan-tangan dermawan yang membuat masjid. Itu namanya hijrah kepada yang baik. Tapi kalau masjid dibuka, dibangun di sana tempat disko, tempat konser, itu namanya kalah. Ya kan? Dahulunya rumah ibadat tidak ada, bertambah bulan rumah ibadah dengan bertambahnya penduduk. Siapa yang membangun rumah ibadah dengan semangat bi anfusihim wa amwalihim, membangun rumah Allah ini dengan diri dan harta, mereka itu akan menjadi orang yang menang dan orang yang beruntung, baik di dunia maupun di akhirat. Kalau ada Bapak dakwah wisata ke Padang, sekali-sekali Pak Yoni, bawa jamaah ini dakwah wisata. Iya kan? Pergi dengan mobil pariwisata itu. Se-kecamatan, ya, berapa bisa kita manage lah. Pergi kita. Berkunjung kita ke masjid-masjid indah itu. Ya kan? Kalau dapat ke masjid yang di Jogja, Jogokariyan itu. Ini masjid ilang motor jamaah di sana, Pak. Diganti oleh pengurus. Siko baju imam lah cabiak kuduaknyo, ndak nyo balian di pengurus tu. Tu di Sumatera Barat tu. Di Masjid Jogokariyan tu ilang onda jamaah, ndak onda pengurus gitu, diganti oleh pengurus. Kenapa? Karena pengurus itu, ya kan, memulangkan uang umat kepada umat. Jadi orang-orang kaya, para donatur di sana, ringan saja menyumbangkan hartanya. Musafir, tidak ada uang, singgah di sana, dikasih makan, dikasih tidur, dikasih uang untuk pulang. Ha. Nan tak nyo carian di Musajik Jogokariyan tu bini sajo. Lupo ambo bini, tu nyo carian bini, ndak ado. Ha, salain dari itu, semuanya dilayani. Ya kan? Jadi, tangan-tangan dermawan itu digerakkan oleh Allah kalau pengurusnya siddiq abada. Ya, jujur selamanya. Ado pangurus ko, Pak, disuruah manjalankan celengan, ya kan? Ah, nan gadang-gadang masuaknyo, masuak sakunyo tu di Padang, ndak siko tu. Basuo karateh 100 itu hanyo suruah kamari. Ado lo pangurus ko, dapek pitih di katidiang tu, masuakan ka plastik, hanyo etong di rumah inyo. Ini tidak siddiq abada namanya. Ndak ada lagi bapak-bapak kaum muslimin saelok jujur dalam iduik ko, Pak. Ada di zaman dulu seorang anak namanya Muttaqin, namanya saja indah. Kemudian setelah bapak dan ibunya meninggal, ya kan, dia pergi merantau, hijrah. Ibunya berpesan, "Kulla lahmin nabata harramun fannaru aula bihi." Itu hadis Nabi, Pak. Setiap daging yang terdiri dari makanan yang haram, nerakalah jadi tempatnya. Jadi, jangan dimakan makanan yang dibeli dengan uang haram. Kalau lah talanjur kami dulu, Bapak Ustaz, ya kan, tobat. Sabalun angok tibo siko diampunkan dek Allah. Ya kan? Karena kita ndak sama dengan Nabi. Ndak sama dengan Nabi kita ini, Pak. Pasti ada berdosa. Kalau terlanjur, minta ampun. Tapi jangan dibikin lagi. Kata ibu Muttaqin ini kepadanya, "Jangankan mencuri, Nak, barang dapat di jalan saja, itu ndak punya kita. Jangan dimakan apa saja yang dapat di jalan. Kalau uang dapat, kemudian umumkan di masjid selama sebulan. Siapa yang dapat dompet, bawa ka musajik, tiok ari wakatu salat, umumkan, kami, masyarakat kami mendapatkan sebuah dompet, isinya 3 juta. Kalau ada yang merasa kehilangan, datang kepada kami dengan bukti-bukti yang jelas." Sia nan punyo dompet, Pak, pasti inyo tahu. Ah, ciri-ciri dompet. Barang dapat ndak boleh diambil. Tapi Muttaqin ini, karena perutnya sangat lapar, ya kan? Ada buah tergeletak di jalan, di dalam Quran namanya buah tin. Dia pungut. Ya kan, karena terlampau lapar, urang Minang mangecekan, "Lapa takacak, mamang tarabo." Ndak takana lai. Dek talampau lapa, ado barang makanan dapek, nyo barasiahan, nyo makan. Setelah masuk ke perutnya, dia melihat-lihat ke atas di kebun. Ternyata kebun itu kebun tin. Ah, banyak buah tin itu. Apa kata Mutaqin? "Ya Allah, ternyata buah yang tergeletak di jalan ini jatuh dari batangnya. Ini punya orang lain, ndak punya saya. Tapi sudah masuk ke perut saya, ya Allah. Selama ini belum pernah yang haram masuk perut saya." Nah. Adi Mutaqin nan kini ado selahnyo dinyo, Pak. Kok masuak nan haram tu sanjo, parak siang ko nyo kalua baliak. Ya kan? Nan kalua tu ampasnyo, gizinyo, proteinnyo jadi darah dagiang. Ah, dia naik ke atas kebun itu. Ada bertemu orang di dalam. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Pak, namo ambo Mutaqin, Pak. Tadi di jalan basuo di ambo buah tin. Dek paruik ambo talampau lapa, lah ambo makan buah tin tu. Kironyo buah tin ko jatuah dari batangnyo di kabun ko, Pak. Barati ndak punyo ambo. Satiok paruik nan diisi jo nan haram, narako tampeknyo." Nah. Hanyo curitoan dek Haji Joni ka ambo, ah, sawit ko ado lo ninja nan mancilok. Ah, kiro-kiro ka jadi a dalam paruiknyo tu. Urang nan mananam sawit, 4 taun mangko babuah, lamak se nyo maambiak. Kalau ado nan jadi ninja ko, baranti lah lai. Itu karajo ndak beres. Nyo pasti awak dakek-dakek siko jo. Ndak mungkin urang Sumatera Barat jadi ninja siko. Iyo ndak? Lai tadanga dek Apak tu. Ha, itu. Ya kan? Ndak mungkin urang jauh. Maliang bapinjuruik, darah bapaninjau. Nan dakek basitingkek, nan dalam basisalam. Pasti orang dekat itu juga yang mencuri sawit itu. Nah, kiro-kiro. Kareh na kaji. Kalau mancilok itu ndak kareh kaji tu, urang nan mancilok tu nan salah. Kalau dikaji urang korupsi, jadi agen togel, jadi bandar narkoba, ikan itu disampaian tu ndak salah. Nan salah tu urang nan malakuan itu. Labiah-labiah kalau nan malakuan tu oknum, nan harus maamankan nagari, tapi inyo nan babuek itu. Iko ndak tangguang-tangguang dosonyo ko doh, Pak. Sedangkan nama masjid kita ini Siddiq Abada. Den ambo namo musajik ko, se kaji nan ambo sampaian. Sabab namonyo barek ko. Iya kan? Nah, kok ado pangurus mancilok pitih, ko salah na ko. Iya kan? Salah bana. Ibu, bapak, a kecek urang nan di dalam kabun tadi, "Maaf yo, Nak, apak tukang barasiahan kabun ko sikonyo, Nak. Indak apak punyo doh. Jadi indak berhak apak maagiah maaf ananda doh." Jujur lo ndak tukang kabun tadi? Kalau awak tukang kabun, ndak baa tu doh, kan dapek di jalan dang tadi. Kok lapa paruik, ambiak lah ciek, urang punyo jauah dari siko, ndak ka taunyo doh. Ha. Nan ka diagiahan tu punyo awak. Lai tadanga dek Ji tu? Lai. Jan punyo urang nan diagiahan ka urang lain. Iya kan? "Dima urang punyo ko, Pak?" kecek Mutakin ko. "Urang punyo ko jauah, Nak. Baliau tu rajo. Raja baliau. Raja itu sangat baik dan sangat adil." "Bara jauahnyo dari siko, Pak?" "6 bulan bajalan kaki mangko sampai." Kutiko tu alun ado travel, alun ado Grab, ya kan? Alun ado Gojek. Kalau awak Mutakin, Pak, 6 bulan den ka bajalan. Nan den makan dak lo bacilok lo, dapek se di jalan. Abih ari mah, kok masuak narako nanti kan dak den sorang tu. Itu kesimpulan diambiak. Di Indonesia ko, Pak, ambo alun ado mancaliak urang korupsi nan mintak maaf malalui TV. Korea kan banyak urang ateis tu, Pak. Iya kan? Kaluanyo di pinjaro, tagak di muko TV, nyo mintak maaf ka rakyatnyo. Di Indonesia ko dek ado lagu Maju Tak Gentar, Pak. Nyo maju taruih korupsi tu. Tak gentar. Pitih Covid dimaliang. Nah, ini bapak-bapak ini. Ini orang keterlaluan ni. Kaum muslimin, bapak-bapak dan ibu-ibu, para jemaah yang terhormat. Mutakin ini memang anak luar biasa. Pergi dia jalan, 6 bulan makanya sampai. Tapi di sepanjang jalan, dia memberanikan diri meminta makanan kepada orang lain, sekedarnya untuk mengisi perut. Ndak mau dia ngambil-ngambil saja, karena satu makanan yang haram itu sudah mengganggu jiwanya. Di urang lah batumpuak-tumpuak makanan haram, ndak baa se dinyo parasaan. Jadi begal, jadi perampok, jadi pencuri. Yang haram saja. 6 bulan, datanglah dia di gerbang kerajaan raja yang adil dan baik tadi. Melapor dia ke satpam. Rupanya satpam itu juga baik. "Apa kabar, adik?" "Saya ingin bertemu dengan raja, Pak. Boleh ndak?" "Boleh, mari saya antar." Berhadapan dengan raja, singkat cerita, "Apa maksud Ananda untuk menemui saya?" kata raja tadi. "Saya berangkat dari rumah, Pak. Saya anak yatim piatu. Yang akan saya makan nggak ada lagi. Bertemulah di jalan buah tin. Saya makan setelah saya bersihkan. Ternyata buah tin itu berasal dari batang tin di kebun Bapak yang jatuh ke bawah. Berarti itu ndak punya saya." Kata Rasulullah, "Kulla lahmin nabata haramun fannaru aula bih." Setiap daging yang terdiri dari makanan yang haram, nerakalah jadi tempatnya. "Pak, baru kali ini yang haram masuk perut saya. Disebabkan itu saya akan masuk neraka, Pak. Maafkan saya." Raja tadi menangis, Pak, tapi dia membelakang. Ndak diperlihatkannya wajah sedihnya kepada Mutakin tadi. "Ya Allah, sudah 70 umur saya. Belum ada saya menemukan orang sejujur ini. Mendapatkan buah yang tergeletak di jalan, sampai 6 bulan dia berjalan ke sini, hanya minta maaf untuk itu. Ya Allah, beri saya kesempatan untuk mengangkat anak ini jadi anak angkat saya. Akan saya pelihara dia, akan saya suruh dia belajar." Tapi dalam hatinya, di luar dibentaknya Mutakin tadi. "Wah, ang samo saparuik ang jo apo, jo asbak rokok, puntuang Samsu masuak, puntuang Sampurna masuak, daun nipah masuak, daun nanau masuak, sarok masuak, samo paruik ang jo asbak rokok. Lah jaleh barang dapek, ang lantakan sajo. Indak ang tanyo dulu sia punyo. Ambo ndak bisa maagiah maaf waang, kecuali waang basadio jadi budak ambo satahun." Itu di mulutnya, di hatinya dia sedih dan tertarik kepada anak itu. "Pak, 10 tahun kata Bapak jadi budak Bapak, saya bersedia. Asalkan buah tin yang saya makan tadi Bapak maafkan." Lai ado kiro-kiro urang sajujur tu di Tandun ko? Ini lah. Ini diceritakan untuk ditiru, Pak. Ya kan? Ndak sekadar didanga tu. Ya kan? Pengajian tu amalkan. Dek ustaz manyampaian baitu pulo, jan sarupo suluah batuang, urang tarang awak kalam. Kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. Amat besar dosanya orang yang pandai berkata tapi tidak mengamalkannya. Tu resiko untuk seorang ustaz yang tidak sesuai perkataan dengan perbuatan. Iyo jadi budaknyo sinan, Bu? Ndak. Inyo ka maresek karajo, nyo tagahan dek pambantu lain. Jadi manga karajo ambo Da, ambo jadi pambantu siko kecek rajo, waang di pustaka tu baraja. Baca segala buku di sana. Itu sudah disiapkan oleh raja baju untuk pakaian bersalinmu. Setelah makan minum, engkau diwajibkan membaca seluruh buku itu. Kalau kamu letih, sudah salat, tidur. Jago lalok, makan. Itu se karajonyo. Apa katanya dalam hatinya? "Ya Allah, raja itu nyebut saya jadi pembantu, jadi budak. Ternyata jadi anak kesayangan saya di sini. Ujian apa lagi yang datang kepada saya, ya Allah?" Inilah mutakin ini, Pak. Sudah setahun jadi budak, ya kan? Ndak kana jo dinyo buah tin tadi. Nyo turuik rajo ko. "Pak," "Iyo," kecek rajo. "Kecek apak, ambo jadi budak. Kiro ambo jadi anak apak nan disanangan di siko, diagiah lo ilmu, disiplin, supayo mambaco buku sadonyo. Tapi ati ambo alun sanang lai, Pak." "A nan alun sanang?" kecek rajo tu. "Buah tin nan ambo makan sari, kan alun apak maafkan kesalahan ambo lai. Kini lah satahun ko mah, Pak. Maafkanlah ambo supayo ambo jan masuak narako nanti." Manangih rajo tu. "Baa ko manangih, Pak, Pak?" "Kamu saya maafkan sekarang, tapi ambo minta tolong lo ka waang, nak." "A nan bisa ambo tolong, Pak?" "Ambo punya anak gadih cacat. Matonyo buto, tangannyo kompong, kakinyo lumpuah. Lah banyak laki-laki ambo lamar untuak jadi suaminyo, ndak ado nan namuah urang, Pak. Mutakin, supayo anak ambo basuami juo, nikahi anak ambo dih, walaupun dia cacat." Pucek Mutakin ko jolong apak. Baa lo urang ndak pandai bajalan jadi nikah itu. Ya kan? Tangan kompong, mato buto, talingo pakak. Ya kan? Tapi jan cameh dulu, nak, caliaklah dulu. Saya izinkan kamu membuka tabir kamarnya, tapi jangan masuk ke dalam. Caliaklah. Ha, nyo bukak tabir kamar anak gadihnyo. Kiro anak gadih tu ndak ado anak gadih sarancak tu di Tandun ko tu. Iyo bana rancak. Baa rancaknyo? Pipinyo pauah di layang. Bibia tipih asam sauleh, iduangnyo co dasun tungga, bulu mato samuik baririang, daguaknyo labah tagantuang. Pajalanan siganjua luluah, tumiknyo co talua buruang, batihnyo bak paruik padi, pado pai suruik nan labiah, alu tataruang patah tigo, samuik tapijak indak mati. Itu kriteria anak gadih rancak manuruik bahaso Minang. Tapi kalau itu ka dicari bini kriterianyo, ndak ka babini ak sampai mati dah. Nyo ado se nan kurang mah. Ya kan? Ado se nan kurang. Jadi lah saimbang jo awak alah tu. Ya kan? Kalau itu kriterianyo barek bana, ndak ka basuo tu. Ado anak gadih ko rancak, pi nyo takuik mambukak gigi kutiko lungga. Alah tumbuah lo gigi ciek lai, lah balampih giginyo tu. Tiok galaknyo nyo tahan bibia jo tangan tu. Bab itu, gigi lamo tu tasumbua kalua. Ha, itu. Ado se cacek. Iya kan? Kaum muslimin, lamo Mutakin tapana mancaliak. Ba mangko tapana nak mancaliak ambo, kecek anak gadih tadi. Ayah menyebut tadi, kamu lumpuh, tidak berkaki. Tanganmu kompong, potong, putuih, ndak batangan. Engkau dikatokan bisu dan pakak, mato engkau buto. Ternyata kamu sangat cantik. Apa kata anak gadis tadi, Bang Mutakin? Ha, lai babang. Ibu bapo ka suami? Ha? Ha, ya. Sasuai jo kabiasaan awak. Kalau urang gaek ambo nan padusi, di siko tino namonyo, di kami nan tino tu ayam. Ayam batino. Ya kan? Ayo lain bahasa sadikit. Ya kan? Urang gaek ambo nan padusi tu ka ayah ambo, Pak, ndak ado bauda, ndak ado bauan, ndak ado baajo. Lah masak nasi tu, "Oi, makan lai." Itu sajo. Oh, lah masak nasi, cek ayah ambo. Alah. Ka pai baralek itu jo. "Oi, ndak jadi pai baralek, Pak." Oi sajo. Tapi ndak pernah carai. Urang kini bapapi mami, basuami, 3 hari carai. Papi, iya, Mam, cek. Ya kan? Saya dikatakan lumpuh. Kaki saya ini ndak pernah melangkah ke tempat maksiat. Mata saya dikatakan buta, mata saya selalu baca Quran, tidak membaca gambar porno. Telinga saya pekak, saya tidak pernah mendengarkan gibah dan gunjingan. Mata saya, tangan saya putus, tangan ini ndak pernah mengambil hak orang lain. Mutakin, sebenarnya banyak anak muda yang melamar saya. Ganteng-ganteng, tapi ndak sejujur kamu, Mutakin. Kamu sudah makan buah tin, jadi budak setahun, 6 bulan berjalan kaki ke sana, ke sini. Kamu mau untuk minta maaf supaya direlakan memakan buah tin yang tergeletak di jalan tadi. Engkau satu-satunya yang sangat jujur saya lihat. Mutakin, terimalah lamaran ayah saya. Nyo bae bapantun di anaknyo ko, pantunnyo bahaso Arab, ndak dapek di den. Ya kan? Kito pindahan se ka bahaso Minang. Ah, katonyo ka Mutakin, Sutan Saidi Padang Tarok, nan baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cicin, untuak dipakai salamonyo. Ambo ulang baliak yo. Ha, jan lalok ndak? Sutan Saidi Padang Tarok, baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin, tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang. Ameh lancuang tu tembago, Pak. Niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Kecek anak gadih tadi, kok jo bahaso Minang, nyo jo bahaso Arab mangecek. Nyo baleh lo pantun ko dek Mutakin. Ya kan? Jo bahaso Arab lo, indak lo dapek di den. Kito pindah lo ka bahaso Minang. Ah, kato Mutakin, kapa ketek dilamun ombak, kapa nan datang di Bengkulu, dek riak tibo di tapi, sampailah juo ka subarang. Pandai bana adiak manembak, manembak indak jo piluru, kanai sabalah jantuang ati, iman di dado digoncangnyo, Diak. Basobok ndak kalorok? Basobok. Itulah bisa dinikahan tu. Lai samo namuah. Iko awak se nan payah mapuan. Ah, anak gadih ko acuah se jo awak. Baa ka nikah je nyo. 6 bulan bajalan, satahun jadi budak rajo, kini nyo suruah lo manikahi anaknyo, sadangkan ambo bansaik, untuak pambayia mahar se ndak ado doh. Itu nan ambo manuangan siko. Nyo bukak cadarnyo dek anak gadih tadi, jo topinyo. Lah itu se kecek Mutakin. Bang, pulanglah ke rumah. Kita segera menikah. Ya kan? Ndak apa-apa saya anak miskin ini. Ndak apa, Bang. Pagi makan, sore tiada. Baju satu kering di badan. Kalau abang setia kepada saya, itulah yang saya cari, Bang. Ibu lai co itu jo suami? Aniang se ibu mah. Co itu awak andaknyo happy kecek urang Piaman. Lah nikah jo anak rajo tadi, satahun sudah tu, Pak, nyo imbau dek rajo ko, "Mutakin, siko nak." "A kaba, Pak?" "Mutakin, seluruh buku di pustaka telah engkau baca?" "Sudah, Pak." "Engkau pahami?" "Engkau pahami." "Engkau telah paham ilmu pemerintahan?" "Paham, Pak." Jadi Mutakin tu pintar lo, Bu. "Paham kamu ilmu hukum?" "Paham, Pak." Ya kan? "Paham kamu ilmu ekonomi?" "Paham, Pak." "Mutakin, anak ambo ciek tu padusi, nyo ndak ado anak laki-laki. Barek bakisa ka nan ringan, jauah bapindah ka nan dakek. Mutakin, engkaulah yang akan menggantikan saya jadi raja. Karena saya ndak punya anak laki-laki." Ya kan? Ah, kecek Mutakin, "Kurang laweh tapak tangan, Pak, jo kain saruang ambo tampuang. Tapi saya minta dididik dari Bapak yang telah berpengalaman." Akhirnya Mutakin, anak yatim piatu tadi, karena kejujurannya, dia diangkat jadi raja. Ndak ado nyo mambuek baliho, kan. Iko lah payah mambuek baliho, lah tagadai kabun sawit. Awak ndak tangkek tu. Habis itu saja. Ya kan? Nyo untuak sato mambuek baliho tu, Pak, ditanyo diri awak dulu. Partamo, takah. Nan kaduo, tokoh. Nan katigo, tageh. Nan kaampek, toke. Kalau ndak ado pitih, jan sato lah. Ini apa? Iya kan? Nah. Jadi, apa modal Mutakin tadi? Dia hijrah ke negeri lain, modalnya kejujuran. Dari anak yatim, dia berhasil jadi raja tanpa mambuek baliho. Tidak ada pencitraan. Dia sempat jadi raja. Apa modelnya? As-siddiq abada. Nah, alah awak mangaji tu panek deh lai. Lah 3 hari ko sagalo jo. Kan? Kalau ada yang salah, Pak, saya mohon maaf kepada jemaah masjid, kepada Bapak Pengurus, kepada Bapak Kapolsek, Bapak Kepala Desa, Bapak Kepala Dusun. Saya doakan Bapak amanah dalam bekerja, membimbing rakyat kita. Dan mudah-mudahan saja sawit ini sudah mulai naik harganya kembali, dan mudah-mudahan sampai 10.000 sakilo. Amin. Doa urang siak ko kadang-kadang nyo kabulkan dek Allah mah, Pak. Tapi ambo doa no dek Apak, jan Apak sumpah ambo. Ya kan? Sehat-sehat jo lah ustaz tu, Pak. Dapek jo nyo kamari. Walaupun umuanyo lah gaek, sehatkan juo nyo, ya Allah. Saya begitu pula. Ya kan? Sabab di nagari awak ko, Pak, aneh. Sawit murah, minyak maha. A sia nan bamain tu? Urang kampuang bali minyak maha, Pak. Sawit dijua dek urang kabun murah. A sia nan bamain? Itulah kapindiang, kapindiang di baliak dindiang, sipasan di baliak papan, sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jilatang, nan cadiak mangulicik, nan bodoh mambayia utang. Ah, itu nan tajadi. Mudah-mudahan ke depan bisa berubah lagi. Amin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, Allahummaghfirli. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Banyak maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.